Hello, buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yie aengx daaih taux ndau, daaih taux norm mbaengx naaiv yie oix ziux deix dien bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv ndau ninh mbuo zuqc ndortv nyaanh nyei oc. Mbuo hnangv mbuo oix faaux nor mbuo zuqc ndortv nyaanh nyei nor yie maiv faaux aqv. Yie ziux deix dien daaih bun mbuo mienh muoz caux yie mangc, yie aengx gorngv deix dien daaih bun mbuo hiuv duqv hnangv oc. Dongh ndau guaaic naaiv, ndau guaaic se yietc norm mbaengx hlang nyei. Guoqv guaaic yiem daav dauh guoqv guaaic se ninh mbuo wuov ceix daaih, nongc wuov hmien ninh mbuo ceix daaih se guaaic ninh maaih norm domh nqaangh nor, maaih yietc gouv wuom nor ninh jangx cuotv daaih, cuotv daaih se hnangv nor deix. Hnangv nor deix naaiv zoux daaih nzueic nzueic nyei bun mienh muoz faaux nziaauc mangc nzueic. Naaiv se wuom oc. Nzunc baav yie gorngv daaih mbuo mienh muoz mbuo horpc maiv nangc, muangx maiv zien deix oc, ndau wuom nzox daaih. Hnangv ndau ga'ndiev naaiv, ndau ga'ndiev naaiv wuom nzox daaih caux zengv ndau guaaic nziaaux hlo daaih. Nzunc baav mbuo muangx maiv nangc zien deix oc. Mienh muoz ninh mbuo kaaix faaux nziaauc hnangv ndau guaaic wuov. Ndau diuh se nziec, ndau diuh se faaux. Naaiv lorqc. Ndau se mienh muoz ninh mbuo mingh nziaauc nyei dorngx. Aengx taux ndau, ndau se naaiv se hei, jauv-hlen, maaih mbuo Iu-Mienh caux zengv wuov ganh miuc haic, ninh mbuo yietc kaaix, ninh mbuo kaaix maaic ga'naaiv. Ndau naaiv maaih ga'naaiv camv haic nyei. Maaih mbaeqc, maaih mueiz-dorngh, maaih muoc, maaih nzuqc. Wuov naaiv nzuqc camv haic mienh muoz. Mv deix se nzuqc. Mv deix se, wuov naaiv nzuqc camv, nzuqc yaac nzueic. Nzuqc naaiv dorh daaih mangc nzueic hnangv. Naaiv deix se mbaeqc oc mienh muoz. Nzueic oc, nzueic gorx. Deix se nzuqc camv gorx. Nzuqc yaac camv yaac nzueic mv deix. Mv deix se mbuo Iu-Mienh lorqc. Iu-Mienh oc. Yie mbuo yiem, wuov jiex yiem Lai Châu oc. Haaix nyungc zungv maaih maaic nyei oc. Nongc nyei. Mv deix mbaeqc se haaix nyungc mbaeqc oc? Maiv gaengh nyanc ziex deix aqv. Wuonh daaih cauv fai? Nongc se baav maah. Maiv gaengh nyanc ziex. Naaiv im nyei. Orqc, wuonh daaih jomc jomc zungv duqv nyei orqc. Mv zeiz. Nongc deix. Mbuo wuonh daaih ziemx zungv kuv orqc deix. Yie zinh dorng fai maiv duqv. Nongc deix duqv aqv, dangh nyanc maiv nzengc ni. Mv deix zungv camv haic. Mv maaih haaix dauh aqv. Yie mbuo yiem Cin Horc oc. Đúng rồi. Đây, còn xin thưa Đức Chúa Trời ban phước. Dao đẹp nhỉ? Nongc aqv, gorngv mbuo nongc nzuonx mingh horpc maiv lamh nongc aqv. Cái đấy là người ta làm mang về trưng bày thôi. Để ông đi quay phim, ông đi rừng ấy. Đeo mới đẹp. Seix kaaix. Naaiv. To to như cái kia của cái kia. Mv nongc aqv. Maiv nyei oc. 15 cin. 15.000. Thế không biết đấy, vừa nãy. Mua cái kia rồi. Không phải cái dao à? Đang quay video. Iu-Mienh maiv zeiz? Iu-Mienh, yie mbuo Iu-Mienh. Yie mbuo yiem Sinh Hồ. Bun mbuo yiem Sinh Hồ. Yie mbuo maaiz daaih. Ndongc deix duqv. Yie mbuo nongc deix duqv, deix dingh nzunc daaih. Yie mbuo mingh wuov jiex Lào Cai. Mv buoz nzuqc aqv. Deix mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm laangz? Bản Khoang. Mingh nyei. Deix mingh huaav Cin Horc nziaauc oc. Yiem Cin Horc. Bản Horc yiem haaix? Yiem wuov jiex Phong Thổ wuov jiex mbuo. Maiv nangc hiuv duqv oc. Yiem Lai Châu wuov jiex mbuo. Gorngv daaih yie mbuo maiv nangc mengh lorqc. Cin Horc se yiem mbuo qiex yiem naaic, Lai Châu Xanh naaic se qiex mbuo aengx mingh huaav, mingh ninh maaih i diuh jauv mingh. Deix zanc mingh huaav nziaauc oc. Cái gì đây? Hà thủ ô. Naaiv nzuqc camv. Hay là nhìn. Bao nhiêu đấy? Cái đấy mua về trưng bày nhỉ? Mua về làm đẹp thôi nhỉ? Cho đẹp. Khi nào làm được nhà lầu đó, rồi mới trưng bày mấy cái đồ này. Đó sẽ cả miu. Khá đó no nọ rồi mà. Trừ tí tiền khá. Đại bàng. Con này á? Con này á? Con này để bao tiền là Con này 80. Nó có chạy đâu, nó có bay đâu đấy. Giờ tháo dây là nó này bố mất nên là hết tiền, mất tiền. Tốt nhất là mua nó. Ăn thì mình cũng mua về đấy, nhưng mà không ăn được. 50.000 mà, đúng không à?